Tetteddu-d lɛid tameqqrant, lɛid Laḍḥa, lɛid anda win izemren ad yessiweḍ ad yezlu, ilaq ad yezlu, d ssunna n Sidna Ibrahim Xalil. Donc, ilmend n wayakini, akken teẓram, tamurt-nneɣ timporti-d akraren di la Roumanie, timporti-d akraren, bac akken imdanen zemren ad zlun, ad xedmen ssunna-yakini n wass n lɛid tameqqrant. Ɣef wayakini, imi ten-id-importin, ad ten-wezzɛen ɣef lwilayat. Lwilayat, diɣenni, ad ten-wezzɛen ɣef imekwan yemxalafen daxel n lwilayat, gar-asen Tizi Wezzu, anda iḍelli lwali n Tizi Wezzu yerza ad d-iẓur imekwan iɣur ara d-awin ikraren akini ara yemmezlen di lɛid. Donc, lwali n Tizi Wezzu iruḥ ad d-iwali imekwan akini. Din kan imekwan anda ara nzen i wakraren akini, neɣ ixerṭiyen, kul yiwen amek yeqqar, win yeqqar akraren. Normalement, ɛla ḥsab la page Facebook n lwilaya n Tizi Wezzu, ad d-ilin di Tala Ɛetman, Wad Ɛisi, Tizi Wezzu, Sidi Neɛman, Draɛ Ben Xedda, Tadmayt, Tizi Racid, Tizi Ɣennif, Ǧebla akked Wagnun, la commune n Wagnun. Donc, akraren akini ad nzen s 40000 n ddinar, 40000 dinars, c'est-à-dire 4 imelyan, c'est un prix acceptable i wid ara yezlun, par rapport à les prix ixeddmen imewwalen yesɛan lmal, i d-ittruḥun di lɛid. Iseggasen iɛeddan ar zik, déjà wwḍen ar 6 imelyan, 7 imelyan, aseggas-agi ahat ɛeddan 15 melyun, lmeɛna-s ur ttizmiren ara ad zlun yimdanen s sswami akka am tikini, surtout wid ur yesɛan ara. Llan wid yesɛan zemren ad wten lǧib-nsen, zemren ad d-aɣen ikerri n 20 melyun, mais llan wiyiḍ ur zmiren ara. Llant tudrin xeddment akkagi, au lieu bac ur ṭṭamaɛen ara warrac imecṭaḥ aksum, amek i xeddmen? Xeddmen timcaḍin, donc ad zlun izgaren, wa ad bḍun aksum-nni n waygar-asen, kul yiwen ad yečč, xeddmen-tt akkagi. Bon, mačči d ssunna, mačči d tin akken yettwaxdem ssunna, mais xeddmen-tt surtout bac ad kalmin kan arrac imecṭaḥ, ad walin belli ula d nutni ad sɛeddin lɛid, ad ferḥen. Donc, nniɣ-awen-id imekwan i ara d-yili, ara nzen wakraren akini, ɛla ḥsab akken i d-nnan, bac yiwen ad d-yaɣ, ilaq ad iseǧǧel iman-is, ad iseǧǧel iman-is, umbeɛd ad s-d-fken ikerri ara yezlu. Ad wen-iniɣ akkit i wid i ɣ-d-yettabaɛen, ad sen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, ncallah, d ayen ara d-yawin lxir d lehna i tmurt-nneɣ. C'est un geste, un bon geste i yexdem, i texdem lḥukuma, le président de la République, imi xedmen akka, wwin-d ikraren akini, bac ad nɣen la spéculation yettilin deg wayagi, ma d-yaweḍ lɛid, kullec ad yali, ula d leḥwayeǧ-nni anda ferrḥen warrac imecṭaḥ, malheureusement, xeddmen-asen ayakini. Donc, voilà, d acu ara d-nini temsalt-agi, la spéculation tenɣa, tenɣa-yaɣ, tenɣa les commerces, dans tous les commerces di tmurt n Lezzayer, ya Laṭif, la spéculation i kul ḥaǧa. S lussan.